le professeur Belgacem Habba. بالقاسم حبا اللي شرفنا بالحضور ديالو في هذا اليوم في هذا الموعد في هذا المنتدى المنظم من طرف اتصالات الجزائر. هذا الموعد الاول باش يكون فيه وعلاش لا بعض النصائح لكم انتم الشباب اذا كان بديتوا حتى انتم تلقوا في مشروع جديد. بالقاسم حبا اللي شرفنا بحضوره. صباح الخير، مرحبا بك، أسلمتك، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قداه فيكم يهضروا لونجلي؟ صافا، كي نغلط راك تفهموا. قالوا لي روح أهضر، و جو بونسي غلطت في لا بيرسون. ولربما عندي الزوجة وبنتي يسموني لو بلو غران فينيون. ما على باليش على واش. المهم اليوم الطاق تاعي ما عرفتش شنو نحكي، مالا قلت نحكوا شوية لوكينغ باك ذان فورورد. واش معناها؟ معناها الاكسبيريونس تاعي ان بو و سكو جو بونس راح يصير في السنة. نطلع لها شوية، قالوا لي ديرها عدل حسن. سمعوني صافا؟ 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 اوكي. لازم ولا رم لا بلي بارتاكم على بالكمش منين جيت، سي تريز امبورتون. جاي من واحد البلاد يقولها المغير. جايه في الصحراء. قدام منكم يعرفوا المغير؟ ايه الحمد لله كاين جماعه حضرت الصحراء. هذا الفيلاج تاعي اللي كبرت فيه. الرمارك تشوفوها يا با دو بوست، ما كانش البوتو الكتريك. كي كبرت كنت صغير ما كانش عندنا الكتريسيتي. جامي في دي الكتريسيتي حتى عندي لاج دو 12 ans. والو قربة ني فريجيدار ني كليماتيزور. دونك ما تظنوش بلي كل ما عندك والو اون با ريوسير. وهذا التليفون تاعي اللي كنت نستعمله دون طون. دونك الحمد لله بدينا في الفيلاج اللي هنا في شارع واحد، ودرت ليكول بريمير سي ام في المغير من فيلاج. ومن بعد بعثوني لتوغورت، جا في لو ليسي الامير عبد القادر في توغورت فيزيك ماتيماتيك كما نقول ذاك الوقت. ومن بعد درت الباك في ورقلة، تشوفوا الديريكسيون راح سود سود ورقلة. ومن بعد بعثوني لالجي لهنا جوست بور بلاغي سي رياليتي. بعثوني لالجي لباب الزوار ندير لي زيتود واللوجمون بعثوني في قسطينه. الى فالي سي موا بور ريزودر لو بروبليم. عشت كنت عايش لبرا. قريت في باب الزوار. دونك جي في ان دو اس فيزيك في باب الزوار. ما كانش على بالي بلي راح نخرج ليترونجي ولا على بالي والو، على بالي نكمل القرايه نروح للدار عند مع بوي. اي كوم بارازار كان عندي دي بون نوت جو بونس، عطاوني قال لك يبعثوك اون بورس ليترونجي. دونك جو مي روتروف في لونيفرسيتي ستانفورد. تعرفوا ستانفورد؟ علاش درت لي دو؟ سي انتيريسون باسكو كي كنت في باب الزوار جو بونس لي فورميل كنت نعرفهم، جو مي ديبروي با مال، بصح زيرو براتيك. حرف براتيك ما نعرفوش، تهز لومبا ما نعرفش لصقها في لادوي تاعها. كي لحقت لستانفورد جي ابري لا براتيك. دونك تعلمت كيفو فير. اي سا سي امبورتون، خاطر كي تروح تقرا ما ترايش واش هما يديروا لك لي كور تاعك. الفو ابروندر لي لاكون تاعك اللي عندك
comment combler les lacunes. Donc, au Stade Stanford, j'ai pris que des labs, des labs, des labs, des labs. Au Cameroun, j'ai fait une blague, Sartre. Quand j'étais un master de Applied Physics, où en 1981, les fibres optiques. Jamais sûr. Les fibres optiques. قال لك اتيدي لي فيبر هذاك الوقت ما على بالو بلي فيبر اوبتيك هذو دخل لا لوميير من باندين شوف الفيسو كيف يخرج و توسا ضربت فيها طله قالوا لي سي ماتيير دون الفوتور راح تصلع قلت هذه مش خدمه هذه تروح نول بار هاد التكنولوجي جي ابوندوني دونك نعطيك من اكزامبل بلي ميز انتويسيون نو سون با توجور بون بس عاد رحت درت ام بي اتش دي اون انرجي سولير لي كوشمانس فابريكاسيون دينرجي سولير علاش درت هذاك باسكو جي بونسي بلي نروح للبلاد نخدمو في البلاد كاين الشمس لانرجي سولير سا فا مارش اي ثم اون 87 يصير لي ان ايفينمون يجوني دو امريكان يقراو معايا جاوني قالوا لي تعرفوا بلي كلمة الستارت اب كل ما اكزيستوش دون طون هما ما اكزيستوش بور موا ولا بوتي لي زالجيري اللي كانوا يروحوا تما تلاقيت معاهم قالوا لي اون فاديماري اون كومباني اون ستارت اب انا بريمو ما نعرفش كلمة ستارت اب قال لهم فاديماري اون ستارت اب فابريكاسيون سيمي كونديكتور قالوا لي انت تحكم لا تكنولوجي احنا المانجمنت ماركتينغ انا قلت لهم نو نو سي كوا ان ستارت اب قلت لهم احنا لي كومباني سي ليتا ليتا يدير لي كومباني احنا نخدمو برك قال لك نو با كري ان ستارت اب بور فوندر لي كانت باش نخدمو دي سي في دي ماشين دو سي في دي قلت لهم نو تخرج عليا ابري واحد دو تروا زاني رحت ان كونفيرونس نلقى لي ميم جون سون تران دو فوندر الماتيريال Donc ça m'a bouleversé choya. Là j'étais bouleversé. Et c'est la première fois que j'étais bouleversé comme ça. C'est que ces gens ont cru en moi. Ou je n'ai pas cru en moi-même. Maintenant, ils étaient capables, que je suis capable de faire quelque chose. Ou un homme, c'est impossible. Donc c'était plutôt la première fois que Hassid, il y a quelque chose qui ne marche pas dans l'éducation. Donc j'ai commencé à apprendre c'est quoi une start-up, comment il faut démarrer, comment faire un business plan, que des lois et des codes. Mais à ce moment-là, j'avais pas de visa, donc j'ai commencé à travailler chez le centre de recherche de IBM. Le parcours, c'est du hasard. Mais le hasard, avec à chaque fois que je trouve une opportunité, je saute dessus. Donc c'est ça ce que je dis à tout le monde. Il y a beaucoup de hasard dans la vie. Parce que tu fais le bab, il faut sauter dessus. Ou il faut travailler dur. Donc je me retrouve au centre de IBM, Watson Research Center, et la première journée, je suis allé le bureau. Juste à côté de moi, je connais Mandelbrot. Tu as vu le leader de la théorie des fractals. Il était juste à côté de moi. Je me dors à gauche. Je me dors toujours à droite. J'ai tellement peur parce qu'un gars, on est devenus de très bons amis. Mais il faut il a travaillé dur. Juste pas loin, il y avait un prix Nobel. Donc, tu as rock pour réussir. Il faut travailler comme eux. Où on s'inspire des gens là-dedans. Tu vois, comme d'hab, c'est inspirant. Tu vois, le matin, ils jouent bikri, travaillent dur. Mais là, je vous dis comme c'est que tu vois, il faut s'inspirer des gens qui travaillent dur pour l'accompagner. Il faut les accompagner. Khalli comme je m'en donc les. La catastrophe, hein. Donc, c'est très important pour la première phase de la vie de travailler dur. S'inspirer, j'irais les grands chercheurs, ça te donne. Et puis IBM, j'ai développé mon premier brevet.
Un premier brevet, c'est en 1990. 90, c'était les disques durs, il y a la tête du disque dur, il faut la découper, la tête disque dur, flotter pour le disque dur, donc il faut machiner le... Donc c'était mon premier brevet. Mais avec qui cherche le brevet, j'ai tenu une sensation incroyable, personnelle. Différent à mais le goût, d'accord. La sensation, il faut la garder. Pour la garder, il faut faire d'autres brevets. Le deuxième, le troisième. Donc, qui te le gars qui vous inspire, ou tu es très bien fait, il faut continuer. Donc, il ne faut pas trouver le drame, parce qu'il y a beaucoup de gens qui sont au drame. L'argent, ça vient après. Lorsqu'on travaille dur, le parcours compte bien, on arrive, l'argent viendra après. Mais il faut travailler ce qu'on aime faire. Vous voyez qu'on a la sensation de créer un brevet, de créer quelque chose de nouveau. C'est un désir de créer une autre. J'ai été à l'Algérie parce qu'il fallait faire le service militaire. Et l'Algérie, malheureusement, j'ai fait le Yémen qu'il ne fallait pas, les années 90. Reparti de nouveau à Biskra quelques mois, reparti de nouveau sur Tokyo. Donc ça, j'ai dans le centre de NEC, fabrication de... c'est le même domaine que j'ai donné le NEC, c'est de recréer le lab que j'avais à IBM. Et refaire la même recherche. Fait NEC, le contrat que j'avais, laisse me dire deux brevets par, six brevets par an. Il faut déposer six brevets par an. Donc, tu vois, les speeches, j'ai plein de blagues. J'ai le patron, deux mois passés, où je n'ai pas déposé de brevets. On a $100 fait un NEC qui déposait un brevet. J'ai dit que les mecs, ça fait deux mois, on m'a déposé un brevet. Quand on a attaqué $100, on m'a déposé un brevet. J'ai dit non, déposer un attaque $100. La Chine a fait une discussion, jamais fermée jusqu'à l'instant. Al-Muhim, j'ai passé 6 années aux États-Unis. En bad, les circonstances sont que. L'un des points où il est un peu difficile, mais c'est important de vous dire. Dans cette dernière année, les problèmes sont les jours. Ils jouent comme de gros problèmes et des petits problèmes. Il faut confronter le problème que l'ouest ou la situation est ou les problèmes qu'ils confrontent. L'année avec, j'ai un défaut handicapé. Sévère. Donc, ça a bousculé la vitesse complète. Donc, tout à refaire. Je veux dire, le mektoub, le Rab Subhanahu Kawun Hada, je fais marche arrière, le Senna jusqu'à. Donc, je vais vous dire que vous avez des problèmes, il ne faut pas penser que vous avez des problèmes. N'est-ce que vous avez des problèmes? Il faut savoir contourner les problèmes. Je suis dit, voilà, dire un peu, dire la première ou la deuxième, ou si je suis bien à l'appel. Je suis le petit, que ça rejoint les États-Unis pour la vie et tout ça. Et je vous dis, fait que. L'initiative ma vie change complètement. Les États-Unis, en arrivant aux États-Unis, j'ai changé ma vie. Je fais les grandes compagnies. Je commence à créer des startups. Donc, quand je commence à savoir c'est quoi une startup, et je me retrouve dans le Silicon Valley. Donc, là, tu Silicon Valley, le centre des startups, ou me dire c'est une startup, ça veut dire que je retrouve le Mecca ou tu sors une Birzimzim. Donc, décidé, j'ai commencé à une start-up, joigner une compagnie de start-up, c'est moi, TCR dans le temps,
كبيرة. نحكيكم un peu le business plan. لارما كل على بالكم الاستوار هذه لكن طليت. Le business plan تاعنا c'était très facile. Le téléphone que nous tellement géant. Il faut le téléphone portable que nous كبار. Je pense dans le temps ils vendaient 5000 téléphones par an dans le monde, 5000, 10000. احنا l'idée le business plan تاعنا c'est miniaturiser le téléphone qui sera rare, les gens vont vendre plus. Tout ça. On n'était pas sûr que l'idée marche, mais c'était le business plan. Et la chose fait que la technologie qu'on a développée, Mchat, ou est une plateforme qui est utilisée par tout le monde. Donc chaque téléphone, les Handcom, il utilise avec la technologie. شوية زهر وشوية خدمة يعني. Mais il faut travailler dur. La technologie, pour l'instant, il est à 100% du marché mondial des téléphones. Donc on est payé pour chaque téléphone qui se vend dans le monde. Un petit morceau. On reçoit des royalties. Avec les royalties, on a tourné le laboratoire, la compagnie, la start-up, à un centre de recherche après que il y a une grande compagnie. La compagnie TACM est tellement petite que nous avons les chips et tout. Alors, je me donne la licence à d'autres gens. Je me donne la licence, vous recevez que les royalties. Et ce qu'on avait fait, ça a commencé avec le WART. Donc, on a le centre de recherche, on a un grand centre de recherche qui est un des plus grands au monde actuellement. Et on dure aux environs de 50 jusqu'à 100 millions de dollars de recherche par an. La compagnie a actuellement fait 6000 brevets. Et tout ce qu'on fait, la différence, c'est une compagnie privée. Actuellement, elle est sur le Nasdaq. Elle est dotée sur le Nasdaq. La différence c'est que qui dire dans le privé la recherche le salaire tac dépend du type de recherche c'est dire. Donc des recherches aléatoires, donc il faut faire de la recherche pratique. Elle est exactement où je vais acheter, quand est-ce que je vais acheter avec. Il ne faut pas être trop à l'avance, trop en retard. Donc tout ça rentre dans le business plan, ce qu'il faut faire. Après la compagnie, on s'est attaqué, après ça, on s'est attaqué les caméras, parce que les caméras, ça devient important pour les téléphones. Le HAG n'est jusqu'à 40% du marché mondial fabrication de... Quand on dit fabrication, on développe la technologie, on donne la licence, on ne fabrique pas. Tout ce qui est software à l'intérieur, les caméras et tout ça, donc le carré jaune, red detections, tout ça, ça nous appartient. Après quelques années, de nature, où l'IT obsédé de startups. Maintenant, ce n'est pas l'argent qui compte, ce n'est pas la compagnie qui compte, c'est le Kvigel Bekadik, laisse-moi dire une autre startup. Donc, Battal, tu auras une autre startup. Non, la deuxième, elle a déjà quand elle a une start-up, c'était Rambus, fabrication, c'était pour les mémoires, et c'est avéré au moment où elle est entrée, on a eu le contrat à Sony, à la PlayStation 2, à la mémoire. Donc j'ai travaillé sur la PlayStation 2, c'était mon département, PlayStation 3. C'est des opportunités et du travail. Je suis dit قاعد نحكي انا وياه قلت له يدير لي في التاكس قلت له من فضلك انت في الليل كنت مريح
après 80 ans, ce qui te gêne, Ouché. Galé, lorsque j'avais 30 ans, environ 30 ans, j'avais une idée de faire une start-up, ou Medertesh. Galé, Félil, menacé trop tard à 80 ans, mais gardez-le un manque dans la vie. Mais le goût, on a une idée. Galé, on va dire, abandonne tout, on va dire. Le soir, on va dire, donc il faut prendre des risques. Il faut prendre des risques, mais des risques calculés. Au moins avec une bonne idée, avec un business plan, tout ça. J'ai démarré une compagnie où je pense, je m'excuse au départ, je n'ai pas remercié le président, le PDG à Algérie Télécom pour l'invitation. Merci beaucoup. Ça vous connaissez. La start-up, c'était ma meilleure start-up, du point de vue idée. Mais c'était le mauvais moment. J'ai démarré la start-up. Une start-up, ça ne veut pas dire que tu es un peu. On ne gagne que si on fait un pas en avant. Il faut démarrer la start-up. Mais le fait de réussir, c'est travailler dur, avoir un bon team, le funding et le bon moment. Qui dit la compagnie, après une année, l'économie est tombée aux États-Unis. C'était 2002, juste après 9-11. L'économie est tombée. Donc l'idée, elle est bonne ou pas bonne. Donc, Hadrat Chut Libre, la compagnie Benaha pour quelque chose de rien, Benaha Samsung. Umbad, je me retrouve, j'étais contacté par Google, j'ai travaillé pour Google dans les AI, ils voulaient développer Artificial Intelligence, Machine Learning, des data centers. Donc on m'a recruté pour ça, donc j'ai eu 2 années. Donc ça, c'est la première compagnie, la classe. Donc je suis actuellement fier. Donc la compagnie Tiana, les khedem tfia au départ, je vais voir les... Elle est la compagnie actuelle où je travaille. Elle est la compagnie qu'on a démarré, la start-up au départ. Umbad, c'est des compagnies qui on achète ou là on développe d'autres compagnies. Elle est la dernière qu'on a achetée, la compagnie. $1 milliard. $1 billion. On vient juste l'acheter. Ou donc la compagnie devient. La compagnie Smaha Xperi, elle est dotée sur le Nasdaq. Ou à les branches. Donc là, c'est l'audio, vision imaging, radio. La radio, c'est intéressant parce qu'elle a 100% du marché américain et canadien digital. Semi-conducteur, elle est licensing. Donc, là, je travaille sur cette section, je suis responsable de la section. Qu'est-ce que vous avez dit, on a 6000 brevets actuellement. Et la partie TI où je travaille, c'est Interconnect Technology. On a vendu presque 300 milliards de chips qui utilisent notre technologie. Ça veut dire à l'aqal une trentaine par personne dans le monde. Les smartphones, la nouvelle technologie qu'on vient juste de développer, actuellement dans 1 billion phones, PhotoNation 2 billion, donc c'est des milliards. La technologie, lorsque l'innovation et la recherche, s'il est bien étudiée et bien faite, ça ramène beaucoup d'argent. Mais il y a des normes.
on ne devient pas riche le lendemain. Je me tarde pendant longtemps avoir une vision, je vais dire, développer de la recherche, comment développer la recherche, le marketing et tout ça. خلينا نقول ما نرجع لهنا السن كيفاش نرجع مع الشريعة هذه في لابيتاي كي قلت لكم جو في كو دو لا ريشيرش دونك ملي بديت انا جو في دو لا ريشيرش كو سوا لونيفرسيتي ولا في لي كروند كومباني لي بتيت كومباني جو في كو دو لا ريشيرش جو مانتيريس بوكو لا ريشيرش تعلمت في انتم راكم تكون دي ستوديون كل حب وقدا فيكم حب يدير ستارت اب الله يبارك كي تخمون ستارت اب ماذا بيا يا دي بتي ديتاي كيل فوا فوا ليدي ماهيش هي لا بليز امبورطون ليدي سي با تي بو توجور شانجي ديدي وتلقى لا بون ايدي لو بليز امبورطون سي est-ce qu'il y a un marché? Étudier le marché. Est-ce que qui t'achète le produit, on est capable t'achète avec un prix assez bon, L'équipe. J'ai vu plein de start-up où tu regardes le team tiao ou il faut aller au-delà de cette mentalité. L'équipe, ça doit être les gens qui peuvent ramener du la start-up. Le marketing, la technologie, sales. Ou une partie de la compagnie. Je trouve que c'est important Talmud et viser loin, viser la réussite du produit. Il ne faut pas viser parce que c'est le drame. Comment réussir? Comment résoudre un problème? Ou le hajali au-delà de tout, c'est le return on investment. Si on fait de la recherche, que ce soit les startups ou dans l'université, ils ont tellement le return on investment. $1, ils me disent 1, quelque chose. Le mandat, un moyen pour arriver à ça, ce n'est pas la peine de dire la startup. Mais dirais-je parce que tu as une bonne idée, tu as l'air de faire l'aile, ou tu as droit de douche, tu as l'air une idée. Non. دير حاجة بس كديرها على بالك تبيعها سامن بلس ك الانفستيسور يعطيك درك هذه دون سي دون لو باسي بالنسبة لي أنا سكو جون راني ندير هذه بلس موان سي لا في تاعي واش درت تو سا بوزاو لي قبل لا كيسيون لي بريفي تو سا Alhamdoulilah, je suis dans une équipe kibira, un centre kibir, donc je suis au courant de ce qui se passe. Donc, il y a pas mal de brevets, il y a la belle ce qui se passe, donc je développe des brevets. Les brevets que j'ai développés, délivrés pour l'instant, 500 et quelques, délivrés. Appliqués, 1400 et quelques, là, je pense. دونك واش حبيت نقول لكم بلي واحد من المغير قادر يدير الساعة دونك نورمالمون نتوما ديروا ان با بلوس وان شاء الله جو فوا دي نون بيانتو لي جون كي فون بلوس يا ان اوتر الجيريا ثاني عنده با مال دو بروفي كي با كونو بوتاو من وهران sur la liste, mais la liste des most prolific inventors in history, quel website la première chose que je c'est la liste des inventeurs dans le monde à travers l'histoire, il y a donc plus de 200 brevets délivrés. C'est qu'un deux Algériens sur la liste, ce qui est pas mal. درك حبيت
sauter sur un autre sujet, je pense, dans le futur, et sur lui un peu où je serai sûr, à mon opinion. Qui connaît la belle comme plus ou moins Shrahisir, plus que moi. Qu'est-ce que la belle comme la fourth industrial revolution, si vous voulez. Mais qu'est-ce que c'est? Mais la neuf double la première. Quand on dit à la bled, fait tout court. L'issue tout court, on dit un séminaire. Ou quand on dit qu'est-ce que c'est la quatrième révolution industrielle. قال لي الشيخ عاود بدنا من الزيرو قال لي احنا في تيكورت الزيرو مازال ما لحقناش عليه قال دونك كاين كات ريفوليسيون بريمير ريفوليسيون اندستريال لا دوزيام ريفوليسيون اندستريال تروازيام اي كاتريام دونك رابيد نعقب على نحب نهضر على كاتريام برك بريمير 1784 C'est basé sur le steam engine. Lorsque le steam engine a été développé, il a révolutionné l'industrie mondiale. Michel les machines et tout ça, donc ça a permis toute une révolution de l'industrie. Matawulich, 1870, jette l'électricité qui était à la base de la révolution, le steam engine, electrical engine, mass production, tout ça, donc ça a créé une deuxième révolution. 1969. La photo du retail qui m'a départi à Natal Villa, j'ai dit que c'était 1979. Normalement, on peut faire un parallèle. 1979, c'est l'électronique, l'IT et l'automated product. C'était ça qui a généré toute cette révolution industrielle. La quatrième, date 2010, quand il dit 2012, 2011, mais environ 2010. Où c'est la fusion de cyberspace et de physical space. C'est bien un peu flou la définition. Flou parce que elle est bien, mais c'est bien défini la révolution elle-même. Ça veut dire que le cyberspace ou l'espace terrain vont être fusionnés. Où il y a plein de choses qui changent. Donc, on a comme quelques exemples. Alors, je vous comme ça, c'est important parce que il faut s'orienter vers les choses qui sont donc, les études, tout ça, il faut s'aligner. Internet of Things, c'est la première. AI and Machine Learning. 3D Printing. Autonomous Objects. Virtual reality, security, ou quand des gens dans le nano et biotech. C'est l'ensemble, cet ensemble, c'est mouvement l'industrial revolution. Probablement qu'il y a un minimum, mais je pense AI, Internet, autonomous objects, virtual reality et security, on assure pas. Surtout security, c'est très important. Donc, nous avons IoT, je suis partout. IoT, c'est un sensor. Ce n'est rien qu'un petit sensor, mais quelque part, il détecte la température, il détecte la présence de quelqu'un, il détecte la pression ineffective. Que ça ajoute big data, and data mining, machine learning. Je Madame a dit que les sensors sont partout, il manque l'intelligence. Et c'est l'artificial intelligence qui est venue après, rassembler les détecteurs et tout ça avec de l'intelligence et prévoir les gens où ils sont venus. J'ai donné un exemple à Khatra. Quand je suis avec la madame, la cousine, elle a dit qu'elle voulait se discussion. قالت لي كان واحد الصباط وراته لي في ورقه احمر يتباع في ميسيز قالت لي نشري قلت لها داكور نسيت لافير دو موا ابري سيدي لانيفيرسير تاعها مروح من الخدمه يخرج لي من الاورديناتور ريمايندرز قال لي بلي لافام تاعك لانيفيرسير تاعها اليوم
وروح شري لها الصباط هذا كي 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 لا دون سيت بواط نفس الصباط اللي وريته لي كيف على بالهم غسل صباط donc ça devient un peu dangereux. Ce qui se passe actuellement, que tu fais le, tout ce qui est IoT, tout ce qui est, même le téléphone, qui est le téléphone, on est relié le cloud ou l'internet, on est relié par fil, sur l'umbilical cord, l'indirect, remote control pour la télévision, donc on est relié point à point. C'est ça ce qui se passe actuellement. C'est ça. On est dans l'ordinateur lui-même. Au lieu de on demande des dates à l'ordinateur par téléphone ou là par computer, taper avec une information, nous l'ouvrons, soi-disant, les détecteurs d'ARN, ils savent ce qu'on veut ou ils répondent aux besoins. Donc c'est ça la fusion entre cyberspace avec physical space. L'autre angle important, c'est le virtual reality. Je crois que tu as virtual reality, VR, AR, augmented reality, et MR is mixed reality. VR, c'est très simple, c'est mettre une fois l'autre, soi-disant, une situation rakfiha. Augmented reality, c'est que عندك l'espace réel ou عندك تحط حاجة فيه on augmente avec du virtuel. Mix reality c'est que augmented reality avec quelque chose de derrière mais on peut manipuler les choses maintenant. Maintenant tu cherches عندك une voiture خاصة une pièce tu peux virtuellement tu la pièce تما تفيريفيها تصلح ولا ما تصلحش ومن بعد تروح تشريها. Donc il y a même des jobs qui existent actuellement, que je trouve que c'est intéressant. Je m'ai dit par des électriciens, je veux réparer quelque chose, ou tu chauffes directement les fils, ou l'autre personne, il chauffe la même chose. Ou il dit que c'est un peu donc c'est des business qui commence à... Le concept de voiture, les voitures autonomous cars. Il y a deux semaines, ou la trois semaines, Google vient de les taxis Phoenix sur un rayon de 160 km. Les voitures sont chauffeurs, Joukledar. Donc ça commence. Ou le but c'est quoi? Primo, les accidents, moins d'accidents. Deuxième chose qui est intéressante, c'est que la voiture taille, je l'utilise pendant 30 minutes par jour. Donc le reste du temps, au lieu de il y a quelqu'un d'autre qui l'utilise. Donc ça réduit le nombre de voitures sur le marché. Ou c'est pas la peine d'acheter une voiture parce que je peux avoir une voiture à n'importe quel moment. Les robots ils sont partout. Mais les militaires, surtout l'hôpital, هذيك الفوقانية هذيك هذا. هذاك جاني درت une opération على ظهري عندي كل حديد لهنا. Deux opérations, j'ai un robot dans le doigt ou le bras. C'est incroyable. Et donc le robotisme il prend une ampleur. L'autre côté, c'est les drones. Les drones, ils ont envahi tout. On a un drone, Fadar. Quand tu as Karma GoPro, 10 km, contrôle.
Très intéressant. Les applications, le pizza, délivrer le pizza, agriculture, inspection, ambulance, même les tajibinahadi. C'est pour les animaux, durant les injections. Les objets de l'organe, ils battent des petits robots, ils durent des injections. Très utile. Alesh a dit parce que c'est une technologie qui va venir, surtout dans les IT. Il faut qu'on soit prêt à les technologies. Quel genre d'études qu'il faut faire, il faut se spécialiser, est-ce qu'on va se spécialiser, tout ça. 3D printing, des maisons, des mains. Vous venez en 10 minutes, ils fabriquent le cœur. Même le cœur, ils ont fabriqué un cœur qui marche, ça, ils ne l'utilisent pas, bien sûr. L'évolution du computing, je sorte l'évolution du computing. Au départ, en 1900, un computer, c'est une machine, dès un input, t'as dit qu'un résultat. Même le storage est dit ailleurs. C'était ça la définition de computing. Les années 50, le temps de ce qu'on appelle programmation. Maintenant, l'ordinateur de Golo qui dit qu'il y a des dents, tu résous un certain problème. Mais ça reste toujours, ils mettent les informations dans ce qu'il faut faire. À partir de 2011, le problème avec AI, donc la machine commence à réfléchir toute seule. Donc il faut qu'on s'adapte à les machines qui réfléchissent tout seul. Et pour ça, qui trouve les jobs qui existent actuellement, tu trouve en 2015 les 10 premiers jobs qui sont demandés, ou tu compares avec les 10 premiers jobs demandés en 2020, tu trouves que plein de choses ont changé. Et créativité, tu crois que c'est la première. Et c'est pour ça, au lieu de créative, cognitive flexibility, judgment and decision making, emotional intelligence. Il y a des hommes qui n'existaient pas, donc ça commence à... c'est très important de s'orienter vers le job de ce type. Et en ma conclusion, c'est un jeu de géographie. Vous le connaissez vous? Le nom a existé là. Alors j'ai mis là pour une seule chose. À l'âge de 12 ans, avec la photo de l'université, j'avais une idée, mais j'ai créé un jeu de géographie à l'âge de 12 ans. درت لو جو درت كلش بديت نلعب مع لي كوزان نجمع اي قال خلينا ماشي قلت لهم هذه سي بون ايدي وانا والو وحنا طبقته ونسيتو حتى نكملت لو بي اتش دي تاعي كي كملت بي اتش دي عاود خدمت دو نوفو خدمت دو نوفو وديتو ناشونال جيوغرافيك اللون بري ومن بعد نحيته من ناشونال جيوغرافيك عطيته الرافنسبرغر لا كومباني المون الى اي بريمي بري اون 1990 علاش نقول لكم على هذه كيب دريمينغ اند نيفر ليت جو اوف يور دريمز كاش تقعدوا 20 سنه نيفر فورغيت ذم عندكم ان سيلفي تعيشوها Il ne faut pas vivre la vie des autres. And thank you. Il y a un de souhait. Ahlan wa sahlan.